ons Charakta formen. Maunchmol hast du veleicht jehieet, eene Persoon haft dän Utdruck jebrukt: "Ekj sie eefach soo aus daut. Ekj sie soo aus ekj sie." Soo, daut es de billichste Utdruck, waut Menschen brucken, waut nich bereit sent to endren. Miene Muskel es äwent soo un dee kaun nich dolla. Ekj sie äwent soo un woa nich wieda. Ekj hab nich jelieet Cellular un woa daut nich lieren. Ekj hab nich jelieet Auto foaren un woa nich lieren. Soo väle Sachen, wan daut ieescht needich es ooda wan daut Druck jeft, dan sent wie bereit. Woo formen wie ons Charakta? Wie muchten een ruijet Läwen haben. Oba em ruijen Läwen formt sikj ons Charakta nich. Soo, woo kaun ekj dan Charakta formen ooda ruijet Läwen? Wäa von dee Sachen? Om lota een ruijet Läwen haben em Charakta es et wichtich, daut daut derch schwoare Situationen jeit. Woo formt ons Charakta sikj? De Charakta es daut Resultat von Aunjewanheiten. De Aunjewanheit es eene Wadaholunk von väl Sachen, waut ekj doo. Aulsoo Aktionen, waut ekj doo, wadaholen, wadaholen eene Sach, daut jeft eene Aunjewanheit. Un dise Aunjewanheit, met de Tiet formt daut een Deel von mien Läwen. Soo, du kaunst diene Wieed endren, dien Haundlen endren un soo kaunst du dien Charakta endren. Oba daut es een Prozess. Un woo formt sikj daut? En schwoare Situationen. Maunch eena haft toom Biespel vondoag een deepet Vehältnis met Gott, wiels dee väl Krankheit ooda väl schwoare ökonomische Krise derch es. Dan haft dee jelieet opp Gott vetruen, un däm sien Charakta es gaunz aundasch. Wua dee verhäa emma rutfoat, kaun hee nu eefach ruhich bliewen. Soo, waut sell wie dan mea Krisis produzieren? Nä, oba toloten, daut de Krisis ons formt. Nich veformt, sonda eefach formt. Daut sajcht aul en de Bibel. Interessaunt, Paulus, dee beschrift daut en däm Bereich uk soo. Sajcht et en Reema Kapitel 5, Varsch 3, sajcht et, nich bloos dit, sonda wie riemen ons en de Bedrängnis, dan wie weeten, daut de Bedrängnis Jeduld produzieet. Un de Jeduld, dee produzieet Bewährunk, un de Bewährunk Hopninj. Un de Hopninj, dee lat ons nich to Schaund woaren, dan de Leew Gottes es utjegoten en onse Hoaten derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft es. Soo, derch daut, de Heilje Jeist es uk dan doa, wan wie en Bedrängnis sent. Best du bereit uk mol en däm Bereich, okay, wan ekj ne schwoare Situation, sie ekj bereit, dan mien Charakta wieda formen loten? Toom Biespel, eent es daut gaunz kloa, wan dee nich daut waut doonen, waut ekj well sajen, woa ekj eefach brellen, ekj woa schrieen. Daut heet, soo kjlien aunjewant, ekj woa mie opp de Flua hanschmieten un doa ligjen bliewen un brellen. Un eent es dan waut groot, un ekj well nich mea Wäajle brucken, oba en däm Form haft dee nich jeendat. Wuarom? Wiels dee jleeft haft, daut mott ekj daut derchdrekjen emma. Ooda wan ekj waut nich erreichj, soo aus ekj daut well, jeft daut Mana, ooda jeft Frues, dee räden eefach dree Doag nich. Eefach stell sennen. Daut sie ekj eefach soo staut un de aundre waut biejäwen, wiels ekj sie daut Zentrum von dise Welt. Aula woaren biejäwen, daut ekj bewiesen kaun, ekj sie de groota Chef un leewa Jesus, du kaust mol een bät wachten, du mischst die nich mank, wan ekj stell sie, mien Partner nich räden doo. Ekj sie uk nich bereit, irjentwua mien Charakta to formen, Help to sieekjen. Daut woat mien Stolt nich tooriepen. Soo väl wichtich es mie Gott un siene Jemeent nich. Nich mol meist es mie de Jemeent soo väl wieet, daut ekj jleew, daut aundre mie halpen, wiels ekj mott miene Probleme leesen. Un waut ekj nich leesen kaun, daut lot ekj eefach soo, daut haft Gott nich soo jewult, leewa Gott, misch die nich en doaraun. Es daut diene Bootschoft, ooda best du bereit, wan ekj nich wieda kaun, ekj woa Help sieekjen, daut es soo schwoa, ekj woa erlauben, daut Gott mie veendren deit, un daut jeft Situationen, wua ekj eefach dän Näakjsten woa brucken. Sonst haud Gott die loten opp de Insel wonen. Un wiels du bie manke Menschen, waut ekj wäa sennen, wäm du halpen kaust un wäa uk die halpen kaun.